Da da da, da da da, down down. Da da da, down down. Show me easy, show me the heart. All I want you want. Show me easy, show me the heart. All we want you want. Da da da, down down. ¿Dónde estamos, Mati? Acá en San Toto, la costanera de San Toto. Vamos a probar suerte, está saliendo acá. Así que vamos a ver qué pasa. Mira lo que es esto, por favor. Esa es la belleza. Show me easy, show me the heart. All we want you want. Da da da, da da da, down down. Show me easy, show me the heart. All we want you want. Da da da, da da da, down down. Show me easy, show me the heart. All we want you want. Hola, ¿cómo andan, amigos del canal? Bienvenidos. Aquí estamos con el amigo Mati y la familia. Estamos en la costa de Santo Tomé, acá en la costa. Ahí. Venimos a probar suerte acá. Así que seguro vamos acá porque está saliendo. Así que bueno, vamos a ver qué pasa. preparando el equipito, me traje todo. Así que vamos a probar a ver qué va saliendo. A medida que sale, si pescamos o no pescamos, les mostramos. Si no, mostramos el momento que estamos pasando. La verdad que es muy lindo lugar. Espectacular, me encantó. Venir a pasar el día. Trajimos un par de cervecitas. Tranqui, tranqui. Bueno, chicos.